yak ba yak romwe dumsake kebo khulagi tonga nangala kotor chikon halayawe khoroksa tei khoroksano chupachuni yak phologi rekhe tisakake ok bucha thuna nangala tipra hane busharok tipra ha ani hne khakalab bulai phano busuk bigra busuk mase manengya chasarara busuk ungkulugo uslojak tong abo mokol baithang thangi nuguyakhe putu chana belai dai engnai dofa hamgarne samong rasinti basimi khlai mano aba hekogya dofa hoda loko hamgarne samong tanane bage khao musuma tongkhe lama haino phugui mano dofa ne bage hoda hamgarne bage khao dunungma tongkhe pithiru tugui kholnabo lama rutuguni mano abne bage kusu khamplai tija nanangya loko hamgarne samong tangmani kothmatini lukurong thaniyo kaisa yakumo tubi phaikya srangchati ko borokoptuma jora kologromoi youtube mothani khoroksa kusrang adong mothani tang phangkra Sajal de burma luku hamkarni samungo yak talak phunugoi phaikya team youtube ni bkhaktai tini taisa juda khlaye luku hamkarni samungo yak rajauka tini haisalo jompojolo katal Morgang kamini takuk Sajal de burma bai bokok Sumita de burma nukung khamani kene yak baksa anglai mani bcc tham kama sal tei nukungo sajla akora Lazarus de burma asai mani bcc sha kamani sal tini hai sal broni nukung belene tongthongma sal o salno mutuni mari nagnane bagai gobang rang sebayei hohom dodom khlaye bangru baria karai kek labni baino ralayei social khlai Kaijakma sal tei Sajal okra Achaima sal Palaikha taku Sajal bai boko Sumita gobang rang sebai Kaijakma sal Achaima sal khlaya karai o rangno gori chugya nukhu samuni bial numuni bial glaija thangnai salai sekang ambasa gongonogor amsayo bolongni borok chongoi romjangnai nukhungno samung subaikha bini o samungno chubakha team srangsati tei team UTF tini boroni otongthok salno mutuni mare kaham khlaini bagai hambai rekha team srangsati tei team UTF no paithogo dofani chukjak hamsajak nukhungrokno kok kasarkha nukhungni obahai tongthok sal logo gori chugya nukhungrokno chubathani yaplesinani bagai haikise ungkulugo uslojak dofani borok rokbo kasanani yakling manai कैसे तो लगा ini sini marriage anniversary tai Lazarus na Achaima ni sal ai to na kambai ona thok jor ro bani bagai o chikun sab video saramani purpose ni kambai chen takhu oji no kisi sa hambai rana ni mu chumbani bagai sini serang sati ni news reporter ora mereka na kambai ini coba kali jeng ini sini bialok lai tongnai jeng jalok lai tongnai ai tham family ambasa bongkanogor amchai ni nini police rok bai kamutani koksil sa jagai borok thangnai 2-3 din sikang rom jagai bini borok ni nok nukuni iksaro chamu sini marriage anniversary tai Lazarus na Achaima ni sal ai to na kambai ona thok jor ro bani bagai o chikun sab video saramani purpose ni kambai chen takhu oji no kisi sa hambai rana ni mu chumbani bagai sini serang sati ni news reporter ora mereka na kambai ini coba kali jeng ini sini bialok lai tongnai jeng jalok lai tongnai ai tham family ambasa bongkanogor amchai ni nini police rok bai kamutani koksil sa jagai
borok tangnai 2-3 din sigang romjagrei bini borok ni nok nukuni iksaro chamung ni bialo khlaiui jingalo khlai tonglai mani kok mana khnabui jing tini nukuni nungui borok no bisa samung nungu jing rokorkha rokhor thaniu jini tako poji bo bini sakbai tungni involve khlaiya tai o samung no aham kurungkhe khlai thaniu bo chubamani bagai sini tako poji hambai sini serang sati tim no aba higana hambai sini tim UDM no bahaino ani muchungmani o samungo borok chuba chuni hambai sini serang sati tim no aba higana hambai sini tim UDM no bahaino ani muchungmani o samungo borok chuba chuni yak kolakmani bagai oba haikena ang tebo sini tiprasa bokha kaham kurokno bo jibun sakko pungdarknai phaidi jeng jara kisam isa subjagro jeng oba hai nok nukni jibon panda rogo khasrang lai men tongtok lai men jora rogo jeng nok kaisa sini tongtok lai oi to jara tampai ang pusa genang ni friends circle aba hai rogo sini thumui kaham samu kaham pandaro sini khlai lai oi omhai chukia pia bigra sini kabang lupurok tongo borokno bohaino isa kaham chanani ba tambai borokno khugo borokno nukhungo chamu seng iya pharnani omhai step rock seng nalai wan ba nalai jadi meyang jibon sa apil narikan mutugo kana hai paithuga hambai sini new year hambai sini serang satin jotonono osamugo chubamani hambai tinini otong thok shalo takok Sajal bai bukuk Sumita tebor mano khaka hamtai chibaya foro serang sati timni bkhaktei haike mangno loko hamkarni samungo yak dalak bai kuplung ungthung nukhungo haikeno muni kothok cha kothok tongthok tok bai ruai man tongthung norogno srungei busasala khorongnibo dofa hoda loko hamkarni samungo yapre ruthung obono diaimong serang chati timni bkhaktei kaitoni thani nogni nokhungni bagai Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, dear Lazarus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Yang mana ceng?